pate tungah, pate mawhna tate tungah, khang thum khang lina dongin thuk in, ahi zongin kei hong itin ka thupiak a zui mi a tul tampite tungah itna kip a latpa ka hi hi. Topa note Pasian min a khial lamin na zang kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ama min a zangkhialte gim pia ding hi. Sabbath ni siangtho a zat ding phawk un. Ni guk sung nomau na sem unla, na nasep ding peuhpeuh uh hih un. Ahi zongin a ni sagih ni-in Topa note Pasian Sabbath ni ahi hi. Tua ni-in note, na tapate, na tanute, na nasempate, na nasemnute, na ganhing uh ahi a, pemtate in ahi zongin na bangmah na sem kei ding uh hi. Tua ciangin Topa in Sabbath ni siangtho, thupha pia-in siangthosak hi. Topa note Pasian in a hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingun na nu le na pa uh zahtak un. Mi na that kei ding uh hi. Nu le pa mawhna na bawl kei ding uh hi. Na na vu kei ding uh hi. Na vengte uh langkhatah a man loin teci na pang kei ding uh hi. Na vengte uh inn na deihgawh kei ding uh hi. Ama zi hi ta leh, ama nasempa hi ta leh, ama nasemnu hi ta leh, ama bawngtal hi ta leh, ama la hi ta leh, na vengte uh a hihna khat peuhpeuh na deihgawh kei ding uh hi, a ci hi. Paikhiatna a lian 20, a neu 1 pan 17. Khangnote aw, na khangnona uh nuamsa unla, na khangno lai lungdam un. Na hih nop peuhpeuh hih unla, na ut bangun gamta un. Ahi zongin na gamtatna uh tawh kizui-in Pasian in thu hong khen ding phawk gige un. Note kilunggimsak kei unla, na pumpi uh gentheisak kei un. Bang hang hiam cih leh na khangno hun sung uh sau vei lo ding hi. Na lungkham hun ding hong tun ma, nuntakna nuamsa kei ing na cih ma, na lungkham hun ding hong tun ma, nuntakna nuamsa kei ing na cih ma hun na khangno laitakin nang a hong piangsakpa phawk in. Lungkham hun i cih in nang a dingin nitang khat a aksi tangte a delh hun, meipi kai a then nawn lo hun. Na muan na suan a thahat, na khut na ban na khete a thanem hun, an hai nading na hatang tawm lo ta in, na mitte mangin khua na lim mu thei nawn lo hun. Khuasung gamlupnate na bil in za thei nawn lo in, an sung na gingte na zat thei phan nawn lo hun. La kisate za thei nawn lo in, vasa ham nangawn in hong phuan zawh nawn lo hun. Kensangpi a pai ngam nawn lo in, lam pai lim a hatsa hun. Na samte hong kangin na khangno thahatnate hong bei ta in, na tha a kiam hun ding ahi hi. Eite in i tawntung inn ding zuanin, eite in i tawntung inn ding a zuan ding ihi a, khuasung lampi ah kana awging kiza ding hi. I ngun meivak khaina khau kitatin i kham meivak kian kitam ding a, i tui khaina khau kitatin i tui khaina bel kitam ding hi. I pumpi lei suak kik ding a, i nuntakna hong pia Pasian kiangah i kha ciah kik ta ding hi. Thugen siampa in, a kimanna om lo na a mawk napi, na khempeuh a mawk napi a ci hi. Thuhilhna a lian 11 a neu 9 pan 10 le 12, a lian 12 a neu 1 pan 8. Tua ciangin leitungah a teng mi namkim, pau namkim a zang mite tungah a tawntungin lungdam nading thu gen ding a nei vantungmi khat vankim lai-ah a leng ka mu hi. Amah nakpi takin kiko a, amah in mihingte thu khen ding hun hong tung ta ahih manin Pasian kihta unla amah phat un. Van le lei, tuinak le tuipite a bawlpa bia ta un a ci hi. Tua ciangin vantungmi a nihna in hong zui a, a lian Babylon khuapi kia ta hi, kia ta hi. Amah in a huh a lanna lenggahzu mi khempeuh tungah pia-in a khamsak hi a ci hi. Tua ciangin vantungmi a thumna in a masa tegel hong zui leuleu in nakpi takin tua ganhing le a lim bia-in a taltang ahi kei leh a khut tungah ciaptehna a ngah mi peuhmah in Pasian lenggahzu zong dawn ding uh hi. Pasian in ama hehna ahi lenggahzu khau pen ama hehna hai sungah a limtakin sungkhin zo ta hi. Tua bangin mite pen a siangtho vantungmite le Tuuno mai-ah meikuang le katkhu tawh gimna kipia ding hi. Amaute kibawlsiatna meikhu tawntung ding, meikhu tawntung ding a, tua ganhing le a lim bia-in a min kigelhna a nei mi peuhmah in a sun a zanin tatsa loin gimna thuak paisuak uh hi a ci hi. Pasian thupiakte zui-in Jesu tungah a citak Pasian mite adingin thuakzawhna kisam hi. Tua ciangin vantung panin aw khat ka za a, tua kipanin Topa thu ah a si mite mi hampha ahi, mi hampha mahmah ahi hi, ci-in na gelh in a ci hi. Tua ciangin Kha Siangtho in, hi takpi hi, Amaute nasepna thamanin amaute zui ding ahih manin amaute nasep gimna panin tawlnga-in nuamsa-in om ding uh hi, ci-in a dawng kik hi. Mangmuhna a lian 14, a neu 6 pan 10.